Que jo sé que no és culpa ser milionària. Com si ploguessin sant els bitllets pels aires. Hola, qué bueno volvernos a encontrar a través del video. Espero que estés bien y tu familia también. El día de hoy modelaremos ranas con arcilla. El material para la clase de hoy es arcilla y un cuchillo de plástico. Si no tuvieras cuchillo, lo puedes hacer con mondadiente o palito de chupete. También deberás forrar el espacio de trabajo, tu mesa, con plástico para protegerla. Lo primero que tienes que hacer es separar un trozo de arcilla para hacer una bola. Una bola. Luego vas a hacer dos bolitas chiquitas. Agarras dos trocitos de arcilla y haces dos bolitas chiquitas. Una. Procura que sean del mismo tamaño. Dos bolitas chiquitas. Ahora agarra otro trozo y haz un gusanito, pero no delgado, un gusanito ancho, como este. Así. Ahora agarras otro poco de arcilla, lo separas en dos y haces también bolitas. Y luego con tus dedos vas a presionar hacia arriba, como haciendo una punta, y la dejas a un costado. Igual haces lo mismo con la otra pieza. Procura que sean del mismo tamaño. Esta está un poquito más grande, la vamos a igualar. Listo. Ahora que ya tienes todas estas piezas, vamos a armar a la rana. Lo primero que tienes que hacer es, con la bola grande, vas a hundir al centro de tu bola grande con tu dedo pulgar, así. Y luego sigues aplastando por todo el contorno del hueco que hiciste, como haciéndolo más grande, más profundo. Así. Muy bien, casi lo tenemos. Muy bien. Muy bien. Ahora que ya tienes esta forma lista, este va a ser el cuerpo de la rana. Luego las bolitas las vas a pegar arriba. Una acá y otra acá, como si fueran ojos. Esta de acá va a ser la lengua. Entonces al gusanito lo aplastas un poco y le vas a dar un doblez así. Lo vas a enrollar y la pones al centro. Puede estar un poco salida si te provoca. Así. Luego estas piecitas son las patas y lo que tienes que hacer es también aplastarlas. Y la pones abajo. Las aplastas y estas son las patitas. Vamos a meter un poquito la boca, la lengua, perdón. Y ahora con el cuchillo vas a hacer lo siguiente. Con la punta del cuchillo
haces un huequito aquí y otro huequito aquí. Los ojos los puedes poner juntos como los puedes poner un poco separados. Eso va a depender de cómo te guste a ti. Yo los quiero poner en esta oportunidad muy juntos. Y luego con el cuchillo vas a trazar líneas en las patas. Listo, ya tienes una rana y yo tengo aquí otra que hice antes. Puedes hacer las ranas como te provoque y ponerle los detalles que a ti te gustan. Espero que hayas disfrutado de hacer este trabajo tanto como yo disfruté al hacerlo. Me despido de ti deseándote que tengas un lindo día. Chao. Que jo sé que no és culpa ser milionària. Jo em soy prou de sense